Welcome, welcome back. Otro episode Drunken Cast. Bo mester episode nobo. Sinta aki nan, ami ta Jason, mi ta prome bia bo ta wak. Sinta aki nan ku Omar. Ki di kiko Jason? Bo a bai? Eh, nos ta bon ki. Nos a upgrade un tiki. Un bes e telefon bieu, awor nos tin un keyboard ki nan, un mouse. Un computer bieu. Computer, computer bieu. Computer bieu. Bo a bai di telefon bieu pa computer bieu. No, pero e ta traha. Well Jason, otro episode y bo mester sa nos tin cu grandeci poco hende. Naturalmente Destiny Security cu ta apoya nos, sa pakico ainda pero nan ta apoya nos, nan ta apoya nos si bo mester un trabou, si bo mester un di dos trabou, bo kier gana bo sa traha un tiki sèn ainda pa yama nan Destiny Security nan lo nan lo yuda bo sigur sigur pa Bo a duna bo un side job e nan no, si bo ke un full time job tambe tambe por no, ke men pasa ka nan, nan tin un par di cliente tremendo, nan ta paga nan ora, nan a hasi wega ku bo plaka, pasa ka nan, mi brother Juan Carlos Toro Rodriguez e ta e lo yuda bo sigur ku su team tremendo ku ta nan ta hasiendo tremendo trabou. I garando plasa no, nan ta nan ta birando kada bia birando mas grandi, nan ta. E cosa nan ta serio, e sa cu tradicional. El a bisa mi tambe, bo sa si bo tin bo mester transport di placa, tambe ta duna e servicio ey. Pero e companianan cu tin mester di, bo sa, bo ke ta safe pa e transporte di placa, dal nan un call, nan ta haci e servicio ey tambe. Enton bo cabe traha nan, bo tin gana di algun manchas asina, bo ta bebe algo, si no kier bo bay. Ora bo ta bay Jungle Cafe, bo ta bay saca Lisa Trump, saca Fucho Bengal, bo ta pasa nan, bo ta bisa nan bo sa kico Drunken Cast ta manda bo. E receta personal whisky cu sangria. Si ta mortal mi ruman. Pero pasa cu nan tin breakfast, bo ta haya di pastechi, kroket, bo ta haya whatever cu bo mester di nan di parti di breakfast, lunch nan tin tur dia nan tin lunch. Nan tin un Christmas platter. E Christmas platter ta increíbel. Hermano mi kisa nos tin cu dis bay graba yanana pa nos haya Christmas platter. Nos haci un episode special di Christmas platter pa nos pone. Unico cos ta cu mi ta bay pidi un, como ta bisa, un customized menu, bisa nan Christmas platter cu sangre yena cu whisky. Pasobra si no, mi no sa con esey lo traha despues. Esey ta e appetizer of esey ta e main course? No, esey lo bira main course caba. Appetizer ta e pan di paso, ayaca chikito, salada. Ke men. Di nos producers bo mes sa e hendenan di Art Shots tambe ta haciendo un tremendo trabou cu sabe ta soporta nos mi no sa pakico nan tin pasenshi pero nan ta soporta nos tambe mi brother abo conta mi tin di letras no bo sa bo tambe tin. Ah web design tur e componente cu bo ta wak riba website esey nan design nan cu bo ta wak riba e episode aki mes esey nan ta danki na Letus. Letus e ke men si boso mester algo di e banda ey tambe un idea cu boso tin bueno nos tin e idea fondo nos tin pero nos tin e idea pero bo mester sa ta ta como dicen un colaboracion di tur e profesionalnan cu ta bin hunto pa asina Almainta cu ta nos main sponsor bo mester sa Almainta esun cu ta Pone oficina, pone camera, pone pone tur cos available pa nos por haci nos locuranan. Host nos mester. Sí, host, host cute. Nos mester host cute. Host cute. Esun mas host nos tin caba. Nos ta yena e stock caba di esey. Nos ta, nos tin mas lugar pa eseynan, no? Pero of bo mester join nos na Drunken Cast, pero e requisitonan ta barba, bril y pelo. Kimen, barba cu, fácil. Ora di barba bo por bisti un. Un un fake no, enton esei no ta nada. Well, nos tin nos tin un par di episodes planeá pa futuro, mi ta kere Jason lo tin Drunken Cast tin un un futuro basta. Sí, tin basta hende ku ku loke papia ku nos awe. I nos a yega atrobe na e nos pregunta. Sí, pero algun pregunta mi sa si normalmente tur nos episode nos tin e glas na yen kaba. Glas na yen. E biaha ta bashí pasobra nos ta purba. Vamos trece algo nobo, special. Vamos bai Venez, bai bai Colombia. Venezuela bo. No, no bai Venezuela. Sabe, sa que sponsor di nada, di nos mes. Sí. Of si nan ke sponsor, es un, si bo tin agencia bo ke sponsor. A veces, mi sa mi no bota esaki na Aruba. Sí. So man busca pero mi ta hende. Sí. Nobo, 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 un cabeza kele. Wak nos a bira, como te llama e channel nan? Nos ta unbox channel. Nos ta unbox channel. ASMR, escuta ASMR, eso no, en el sexy. Koe, den plastic ainda no. Ja, wel. E bon. Bo cuenta vai wow. Então, abo ta bebe rom of da? No, no, mi bo mojito, goza, den den mixed drinks cu con mi por bebe rom, pero bisa bara no, mi ta mas whisky. Adicto na whisky, si. Então, bo ta mas rom, mas rom gusta bebe rom. Abo gusta bebe rom? Si. Ah, bueno, tin cu bay pa Si, ya, Arubiano. Arubiano. Si. Dat is vodka barato cu nos ta No. Pode, suave. Best wel. Maar diferente cu whisky, no? Diferente. Anyway, nos tin pregunta di siman. Si, pregunta di siman. Aki nos tin okay, pregunta cu nos bay di ta di con bo ta kere hopi studiante cu a bay studia afo, no kier bin back Aruba. Ta bay bon? Si, hopi comentario. Hopi comentario, hopi comentario al caso, bo sabi, personal, semper tin un of dos cu ta, ja, no tanto studiante cu a bin back. Esey amigo, ey no ta bebi suficiente pa Pa duna un comentario. Pa duna un comentario di seguro. No, pero bon, y bo ta wak un patroon, no? Cu si wak cierto contesta nan ta keda mesun cos cu e full e grupo anto, no? Cu men Meneer hopi di meneer Brown ta di ami a studia afo, cu no a bin back tur ta pa e mesun motibo nan, no? Mesun motibo. Awo, den mi caso, mi bay prome, mi bay dos biaha Hulanda, no? Mi bay un biaha cu mi no a haci nada pa bida, gasta placa. Anto di dos biaha nan mester a paga mi pa mi bay studia, entonces esey si mi a logra. Pero den bo caso, abo cu bo pareha bay Hulanda, dicon bo sa kies pa bin back? Ja, mi pareha, awor mi casa, e ta mi hopi mas pega cu mi su famia cu e anto esey Tanto factor. Semper el a wou su mes pa bin back Aruba. Si, si, si. Ami den mi caso, ami ami no lo ami mes mi lo a bin back, si no ta p'esey. Lo ba kere. Mi lo a kere. Awor cu nan bo haya oportunidad pa bay biba na Hulanda, no ta bisa Hulanda, pero por ta pafo, pero biba na Hulanda, lo bo bay awor kere? Si, si, si. Si? So, ami mes mi pareha tambe ta gusta Hulanda, awor cu bin back, mi kere ta haya falta tambe di Hulanda, dus. Pero bo ta haya falta di e pais Hulanda of e manera di e hulandesnan? E mi ta kere pasobra mi camera ta hopi direct, anto mi kere juist esey mi gusta. Trek, si, si, si. Y ya e oportunidadnan cu bo tin nan ta otro Ta grandi. cu compara pa akinan. Si bo kier. Si bo kier. Si bo tin cu traha, esey ta cosa. En berdad ta hopi, pero bo tin cu traha duro tambe. Pero si bay nan ta kier cu ta facil. No. No, no bo keda akinan. Ami ta acorda e vooral e prome biaha cu mi bay, pasobra hopi lihe scol no ta tuma e prioridad, no? Anto mi bay traha. Anto e oportunidadnan pa bo traha y vooral si bo ta haci bo best, ke men bo sa pasobra cuando bo bo tin e stigma di antiano cu ya tur antiano ta floho, bo bo ta cuminsa cu esey pero una bes bo kibra e bariera ey anto bo bisa nan bo sa manera ey bo mustra cu ta serio ke con nan ey bo lo nan Racismo no bo ta bay topa sigur sigur sin pensa. Pero pero a bahaya a bahaya tomaca di hopi racista. Ora mi tabata na e momento ey mi ta recorda pero ora mi ta wak bek mi sa eigenlijk si. Pero no asina erg tampoco manera cu otro hende a experiencia. Bo sa manera anos of. Pero ya trobe den casa mi klas cu cu niun hende ta cuminsa nos tin dos holandes tur otro hende ta extranhero. Ok ya. No den mi cas y bo ta kere den e regio cu nos a bay pasobra nos a bay Maastricht Fulen Zuilen anto abo a bay school na Heerlen anto Heerlen tambe ta un Bo ta bisa un studentenstad si bo kier mira asina, pero cu hopi allochtonen, bo sa hopi hende di otro pais ta hinana, anto ya bo mester e ora e Dutchesnan ta nan ta sinti nan manera intimidado, ya tur hende cu ta bruin no ta bo. Si. No, pero tin dos, ya, bo bisa manera mi tata tin of mi casa tata tin un colega, anto e colega bis'el cu e ta best blank voor de neger. Pers. Bo sa ki men, anto ora ku ora ku bo sa konfronté no, de hey, bo sa no no mi no ke mende malu. Pero den yu manera ku bo bisa ta sona bon tampoco. Ta sona bon. Anto ta di un biaha tambe poko dia nos bin ta kombersá ku un persona ku ta ta na Maastricht ku konosé temporada ey, anto ey Aruba na Aruba tin tele tin internet. Esei tambe ta kono ku bo tin miedu si ta puntra bo. Hopi bia pasobra nan no bèrdat nan no sa. Nan no sa, nan no tin e maldat pero e ya mi sa komo a yam'e pero No ta hopi manera inocente. Ate ora e ora e kontesta e kontesta ta ta no nos ta hack boso ku Telegram. Bo sa mane e pero atrobe e dia ku nan a mata Pim Fortuyn e simannan despues di e asesinato di Pim Fortuyn si bo por a Hulanda kompleto ta tin un tension ken ku ta ku no ta blanko ta ta manera sospechoso number un. Anto e el a bira el a bira hopi erg men bo a bisa den e sentido ku bo no ke bai sierto kamindanan òf bo no ke kore kana riba kaya sierto oranan pasobra pa Na ki stad bo bai? Maastricht. Maastricht, bastante blanko. Hopi. Bai Rotterdam, juist het contrario, basta hende a. Un biaha mi a bai Rotterdam. Si, Rotterdam ta sta mas rubiano dan mi na awor. Si. No si bo focus e data nobo ku sali. Rotterdam ku Den Haag. Rotterdam a bai un biaha nobo nobo. Mi a bai, bo sa konosé e stad ke konai, bai un Kentucky, si bo ke sponsor, pero bai un Kentucky, anto bo mester purba kume mihó hulandes. Mag ik? Mag ik? Anto bo chuende mi sa bo bo papia mi bende to. Bo sa bo to. Pero ba ba to Colombiano o ba to yu Kòrsou? Yu Kòrsou. Ate ate e ta mane ok dispensa. Mi por a haya ate ora mi si kon bo sa? Pero kua kante ku bo bai? Oh no. Esun di Chinatown? Chinatown ta yu Kòrsou. Tur e hende ta yu Kòrsou. Well mi no por bisa bo kua e ta trata pasobra mi no ta muchu bekend ku Rotterdam pero Hopi di hel a bira mi Kentucky favorito si paso. Anto bo sa ku tempu ku abo bai anto na Kentucky di Rotterdam ta uniko Kentucky tin e biscuit ainda no. Pues na yun bo bai kaki otro stad bo na e biscuit. Bo sa di wak si bo bai otro stad segun mi ku no mi ta ta bai einan pasobra mi ta ta adikto anto mi ta den otro Kentucky bo sa vanzelf ta den otro Kentucky pero mi ta gusta bai. Topa e brothernan, bo sa, bai dal drinks, pasa einan, dal bonbonches. Of hombre, e tabata country cerca di train station? Si. Esei ta di Chinatown. No, mi no mucho bekend cu Rotterdam, si. Ke men, pero si bo wak e tempo ya, ke men, bo sa, mi a bai na 2000, mi ta kere abo lo bai na. Amo bai 2020. 2012, 2020, mare. Mi kasá mi 2020. No, pero como mi sa ke mi ta djes aña pero si ki kaya nos para sa Mi sa mi sa pero no pero como mi sa e motibonan pa no bin bek Aruba ta meskos. Si. A lo bira mas erg awor. Como ke men un studiante ku ta bai prome poko di den e debate. Nos por a haya sa ku ta 25% di studiante ta slag, ku men ta bin ku diploma. Ku men ya bo ta papiando di un kantidat grandi ku no ta make it. Comprende? Ku men i di un di komentarionan tambe ta papia di ku e debe di duo ku ta hopi pisá. Ku men esnan ku tin duo foral ora ku bo no a make it, bo sa ku bo no a slag. E e duo ta kai hopi pisá. Sí, e ta dal bo, e ta dal bo duro. Ora ta, pero tambe den ki grupo so duo kada tantu aña no ta kambia nan Sí. regla, reglanan. So tin ku ta hopi mas mihó ku otro, pone asina, pasobra esun nan ka kai den duo di mi ta kere di bo tempu anda, bo son mas hodido. Esun mas, sí. Esun mas karo. Mas karo, sí. Pero komo bisa anto e ke men. Si bo wak 25% ta slag, wak mester sinti mil mucha. 25, 25% ta slag, awor di e 25% ei ta un studie ku un par di aña pasá ku di e diesuno ku a slag, 20% ta bin Aruba. Ta hopi tiki. Ke men, ke bo ta papia di dos, tres ta bin Aruba. Enton, pero kuantu ta bin Aruba despues ta bai bek? Si, si. Ku nan a bin Aruba tur kos, pero si bo wak e komentarionan. Ya, ta jammer pa bisa, pero politica ta un rol hopi grandi. Sí. E disolucion den politica na Aruba, dus e pensamento ta esaki, mi tin mi diploma, pero dor cu mi no ta apoya e partido of mi no ta conoci di nan, mi no ta haya trabou. Y no ta esey es tro, pasobra es tro, pasobra esaki ta un sponsor pa un politico, pero e diferencia tambe con e politico cu ta na. Den gobierno di momento e kono ta trata studiante for ta un rol grandi. Sí. Paso anos a bai ku tempo AVP tabata tin nan i tur tur luna tabata tin ku nan tin un gathering pa studiantenan pa nan papia di nan eksperensia esei nan. Despues AVP a baha mep a bin of ni no. Despues ku AVP so nos a bai net e prome bia ku AVP gana i tabata tin nan tambe di dos bia ku AVP gana. Sigur no. Anyway ora e tabatin cambio ora mep a drenta den tur e cosa a desparece no bo ta scucha nada di como studiantenan bo no ta scucha nada unico nos ta wak e cu nos seguro a cambia no sirbi pa nada es mesmo seguro cu tin ainda cu no ta sirbi pa nada. Mayoria cu a cambia no. Tur cu a cambia entonces e ta Aruba huis no Aruba huis nunca tabata anos nunca tin bon. E relacion cu Aruba huis no. Bo sabi no por bisa E cos ta cu un biaha so si nan a yuda nos pero por de rest ta tur cos ta no ta así. Pero ya si bo ta bay Hulanda tambe ta kere bo ta bay depende riba nan. No, no berdad. Esey esey ta dura tampoco pero. No, anos ta ta tin mentor, segun e mentor bo ta yama. Si, si, nos tambe. Anos ta tin un mentor pero esun di Tilburg si mi no ta ha, mi no ta corda e nomber ainda, señora Swinda, ta esun cu mayoria Rubiano ta rely riba dje. Ke men e no ta nos mester. Pero si tin algo ta e nos ta yama si. Bo sa mane. Nosotros tin nos mentor ta Dirk. Ta kòrda e nòmber awor pero e atrobe den mi atrobe esei ta mane ami kontaba di mi mentor mi por bon ervaring pero mi kasá konta di su mentor su ervaring ta kompletamente negativo. Tampoco ta tin ya no negativo e kos ta bo mester otro tempo otro mentalidat pero e no ta negativo pero e no ta bon tampoco bo no asina pero. Esei ta un di e faktornan ku bo ta bisa, ok, e grupo ku ta bin Aruba kaba ta hopi tiki. I e pregunta ta dikon, dikon e ta asina? Anto e disolushon den politika ku ta ku bo por tradusi el na no haya e trabou ku bo a studia p'e. Bo sa ke men Paso, por ehempel, bo a studia, mi ta dis bisa algo, bo a studia un trabou den wak accountant, mi ta dis bisa algo, bo a studia accountant, bo a bin bek Aruba, bo ke traha como accountant, anto e posicion habri ta bay e vriendjespolitiek di esun na man. Ta un problema grandi. Si. Anto e ora aki ta pasa, si e ta un problema grandi, e ora mi ta comprende ke muchanan ta bisa bo esaki, mi bay pone mi mes den e asunto ei, miho mi lo maya anto. Cual ta bin na mi siguiente punto. Ora cu muchanan a bay, si e ta bay studia nuclear something something, Ta otro. Anto ora bo por gata vanuit cu e no ta bin mas Aruba. Pasobra na Aruba nos no tin trabou p'esey. Nos no gewoon por no tin un trabou pa e materia of e profesion ey. Ke men mi por a bisa bo tambe ku prome ke mucha sali den avion pa bai Hulanda mi ta bisa bo ke si e slak no ta bin mas. Pasobra e kariera ke el a kis no ta un kariera ku nos ta haya na Aruba. I esei mi ta kere ku ta e verschil den antes ku mas di awor kinanan pasobra e posibilidatnan di studia otro materia, otro profeshon ta hopi mas grandi. Ke men Si bo wak esunnan e temponan aki bo ke bira ingeniero, tempo ku refineria bo sa bo ke bira ingeniero, accountant, bo sa e e bo tin studia ley, bo sa e e standaardnan. Standaardnan, si, tur esei bo ta haya na Aruba. Si, e standaardnan bo ta haya, pero mi ke bira docente, bo sa ke men, pero despues e tempo e muchanan ku sa bira evaluada. Mi ke bira un biologo. Si, mi ke mi ke mi ke bai. I don't know, un profesor, solamente mi cosa papia cos cu mi no sa, pero mi ke bay haci research den atomic energy, ruman, na Aruba. Bo sa con mi ke men? Ke men, ade ora automaticamente. Algo asina por ta bo bay trabou ainda na web. Bo ta kere? Mi ta kere di hopi hende studia den un richting, pero mester a tuma un otro trabou. Si, bo tuma otro richting. Pa pa survive. Bo sa, no ku nan ta mal pará, pero djis ku no ta e richting presis ku nan a studia. Comprende? Ke men, anto e ora, e ora mi ta comprende ku e sifranan no ta bisa tur e bèrdat. Pasobra nan ta bisando di kuantu, di kon e muchanan di Hulanda no ta bin Aruba. Awel, si, si promé ke el a bai kaba bo ta ta sa ku e ta bai studia un un kariera ku e no por bin Aruba bin traha. Sí, Anto e ora e no por konta den e statistik, ban pone asina. Pasobra e no a kis pa no bin Aruba. Pero el a kies su profesion cu tension caba pa bay caba entonces bolbe bek Aruba. Bolbe bek, si. Ke mi ta kere den esey, den e trend ey, e studiantenan awendia ta den. Ke men ya nan ta kies profesionnan, pasobra acorda bo atrobe 2000, 2010, nos ta na 2024, e mundo bira mas chikito. Ke men awokinan no ta. Mane tempu nan bo ta bisa, oh, bo ta bai studia, bo ta bai traha na China. Mane ku ta mane imposibel. Awo ke no ta imposibel. No. Awo ke nan bo por traha, hey, unda ku bo kier na mundu. Kiko ku bo kier hasi bo por hasi. P'esei ke men. Bo mester tin e disiplina pa hasi esei. Si. E doorzettingsvermogen. So, e ora ban pone asina ke nan, mane awo ke nan den salubridat tin hopi issues, no, pa haya, komo ta bisa, pa haya trahadó. Pa bin Aruba bek, for Arubiano pa bin bek. Dus e ora incentivo mester ta, ok, Jason, bo ta bai studia specialista medico, pero bo specialisa den genetica. Bo ta bisa, bo sa kico Jason, great, bon choice, pero bo sa kico Aruba mester? Tal y tal y tal. Anto e ora si abo por bisa mi, bo sa kico Jason, ok, bo ta bai. Atrobe mi no sa cuanto un studio, mi ta dies aña, un studio di medicina ta, mi no sa, mi no sa. Pero si mi bisa bo cu ok Jason, si bo bay, bo cabele den 2 aña bo sa, dura 2 aña di speling, bin bek Aruba traha 5 aña, ok, ahora bo no di paga nos Aruba lening mas. Bo sa mane duna un incentivo, duna un motibo por garantisa mi trabou. Paso ora cu mi yega yana, anto mi kere cu mi tin trabou, mane por ehempel mi pareha, telefon ta ring, oh, bin Aruba, nos mester mester di un hende mane bo, mi no a caba opleiding. No, nos mester sort pa yega Aruba palo. Esei ta el a pasa hopi, nos nos conoce hende cu a pasa cune, nan ta pidi hende bin Aruba, yega Aruba, ah no, e lugar e nos a willen inkouden, so nos ta mester mas urgente. No, pues aki cu e contesta cu nos a haya y bisa nomber. Pero bo tata, ah, bo tata ta ki nomber? Ah, di di tata, ah, no, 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 nos no tin trabou pa bo. Ke men no ta kiko e mucha hasi, pero e politiek ta mane, ah, ken bo tata ta? No, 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 nos ta bai, no, no, no tin lugar pa bo. Anto despues bo ke bo tin kuer di kara di bin bisa ku si, nos ta bringa pa trese nos studia, bringa pa ruman, bo ruman ke sinberguensa di mas grandi ku ta tin ku a kore ku yen di e muchanan. Anto bo ta bisa. Asina e ta akinan ku ta. Anto e ora naturalmente bo ta haya e muchanan na Hulanda ta bisa bo. Tu bo ta kere bo tin bo ta asina bo ta krea deskonfiansa na bo studiantenan. Di Hulanda bo manera ku bai Hulanda bo tin osea ami ami no lo a bin bek Aruba. E deskonfiansa di kinan pa mi kumsa hasi studia ondernemer so mi ta riba mi mes. Pa mi despues mi por bin bek Aruba mi por bai bek unda ku mi bai. Bo por traha bo traha riba bo mes tok si. Pero manera un ku a studia echt pa un carera anto mi keda despues bisa ah bo sa no sorry. No sa bo por sigui nan bo ta pega aki nan manera mi kòrda ta hopi hende mi ta kende un aña ta bai bek. Nan ta bai bek. Ata nan ta esun ku ta bai bek pasobra kindo ta kindo. Pasobra ya kaba nan bin kinan nan ta bai tuma un trabou ku nan sa ku si nan keda Hulanda nan ta bai ora paga mas. Mihó paga. Hopi mas mihó paga i hopi mas mihó benefisio. Pero ban ser meskos ku den bo kaso no ku ban ser den bo kaso òf den kaso di bo pareha ku a bin pa motibonan di famia. Meskos ku anos tambe a bin pa motibonan pa famia. Bo sa bo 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 kier ta serka di bo hendenan. Bo sa anto e ora nos a kis pa bin Aruba of e oportunidat a bin nos a bin Aruba ya el a bai manera ku el a bai. Anto pero esei no ta e aantrekkingskracht mas awendia. No. Bo sa. Bo ta leu di bo famia bo ta keda konektá. Si pero ta fásil pa konektá. Como le ke men ba FaceTime of whatever ke men ta fácil pa bo e temponan ya mi ta kòrda ku un rekening di di telefon a bin 10,000 florin na na hera krusifiká mi ta bon mi ta na Hulanda si no nan a mata mi pero komo ta bisa mi por komprondé anto mi ta kere ku si nan no komprondé e motibu pakiko studiantenan no ta bin Aruba nan no por drech'e. No, no ta comprende, si nan no kier comprende. Exacto. No, esei ta otro ko. Si, so wak, bo ban pone asin ki nan, bo ta bo ta insinua ku si no tin ku traha pa e studiante bin Aruba, yuda Aruba. Pero te awe e muchanan no por no tin derecho di voto. Kase do fufu do. Ke men bo ke pa bin drecha futuro ku bo no a permitié ta parti di dje. Ba ekskluí nan pasobra nan ta na Hulanda. E pesun ku ta wak no kere ku ta no por, ta no kier. Pasobra den tur e tempu ei bo por a bin ku bo regels, ey, bo sa kiko, si bo tin tantu aña na Hulanda bo no mag, mami sa si bo tin binti aña na Hulanda bo ta bo tin niks te mag ku Aruba mas. Ke men, pero si bo ta studiante anto bo a bai Hulanda ku bo ta studiando ku tur eseinan anto mi por bisa bo sa kiko, ey, ok, ban kohe e grupo dies aña, mi ta bisa algu dies aña bo ta bezig ku bo studio of bo a kumsa traha. Bo por tin e derecho di disidí huntu ku nos ku ta na Aruba e futuro di Aruba, pero bo ta ekskluí nan. No, pasobra nan ta na Hulanda, nan tin nada di bisa kinan. No, nan tin nada di bisa. Nos ker nan bèk sí. Pero bin bèk sí. Bin bèk, nos paga bo ménos sí, pero mi ker bo Sí, sí ta otro kos. Bo mester preparando pa e tema aki, mi ta papia ku mi kasá, anto mi ta bis'é, bo sa oke. Dikon e vooral den mundo di medicina, di salubridad, dikon e no ta aantrekkelijk pa bin Aruba? Anto e ta bisa mi pero wak, stel voor ku bo bai spesialisa komo uroloog. Na Aruba tin tanto nesesidat, FDA, nesesidat pa un uroloog. Awor si tin mester tres por ehempel, anto abo ta di kuater, un tin trabou pa bo. Pasobra e kantidat di pashèntnan ku tin, inkluyendo si bo tuma bo bisa Aruba ku Kòrsou òf Kòrsou ku Boneiru sòri, bo no tin e kapasidat. I kòrda ku den e mundu ei bo mester tin antal prosedura, bo mester tin un antal ku pa bo keda ku bo license. Anto si mi no ta haye na Aruba, ki bo ke mi hasi? Mi bo bin Aruba pasobra mi ta mi ta pèrdè mi trabou. Bo ta pèrdè, bo ta pèrdè bo So semper bo anto semper pa tin cierto trabou bo tin cu keda. Al caso si bo tin cu keda pendiente ki men. So cuanto bia ta bo ta hende cu ta bin dos hende cu ta traha kinan anto cu bo sa mas cuminsa mas e trabou anto nan ta sigui studia mas riba nan matera anto. Bo ta bay atras. Bo ta bay atras pero hopi di nan nan juist nan ta bin e posicion mas alto anto hopi di studiante cu ta Op te ki materia no bin no pero bo ta junior. Bo ta junior. Si. Pero pero e studiante ahí ta eigenlijk tin un un vista mas adecuado pa trabou eigenlijk ta usa. Ke men e nan bo ta wak e factornan pakiko un studiante no lo bin. Den mundo di medicina ta duidelijk ey si abo no tin e cantidad di pashentnan pa mi por wanta mi Koro bo nos no papia di salario ainda. Como ne ke men nos no pero mi ta kere mi ta kere den bo caso tambe Jason ora ku bo ta na Hulanda anto bo pensa ku bo ta ok mi ke bai bek Aruba si bo ke un bon salario pero bo sa ku bo ta bai atras den salario compara ku Hulanda. Ke men bo sa di antemano ku si bo kohe e euro kambia na na florin no ta bai. Si, pero no ta asina tampoco mester wak, pasobra mester wak tambe e e e kosto di bida tambe, no? Si, si. Balansa ku loke bo ta gana. No, mi ta komprende. Bara e sifranan bara ku bo ta gana ta hopi mas grandi, pero e ta si bo balansa ku e kosto di bida, tok na Hulanda e ta sali mas mihó. Si, i kompar'é ku regio, kompar'é ku Kòrsou, kompar'é ku, ke men Atrobe mi ta kere ku e faktor salario ta hunga un ròl, pero no mes grandi ku otro faktornan, pasobra una bes ku bo hinka den kabes pa bin Aruba bèk, bo sa ku bo ta bai atras outomátikamente den salario. Komprende? Ke men e ora bo ta bisa, ok, bo kier pa mi bin, Tecnicamente bo no ta mostrando mi cu bo kier pa mi bin, pero bo kier mi bin si, bo sa mane bo ta hunga e e PR si bo kier no, bo tin cu bin bek cu tur pero bo no ta haciendo cu hechos pa mustra pa ey bo ta welcome bin kinan nos por papia, bo sa I don't know seis luna kinan seis luna fulan, bo sa mane mi no sa con e ta hinca den otro pero bo no ta duna mi incentivo. Ora mi yega kinan, mi ke un kas. Bueno, esei ta un episode di esei apart. Anto den e kòmber tambe bo ta wak esei tambe. Den e kòmber tambe bo ta wak ku, ok, awor mi tin un wc. Ruman, prijs di kas ta ridikulamente hopi. Ya, bo bo sa tur e jokenan ku ta hasi, for antes bo bo mayornan por nan ta traha un trabou, yena sak na supermarkt nan por kumpra un kas. Si. Awor Ja, esei no ta overdreven, pero eigenlijk e tin rason. E tin rason, bo sa. E tin rason, si. Antes no ta, e ta hopi mas fácil pa kumpra un kas pa hende. Si. Pa kumpra kas. Awor ki nan ta di, ami na mi kasa mi paga un lening pa kumpra kas mi ke. Ruman, anto bo, bo, ke men, ban pone asina, boso no ta mal pará. No. Bo sa manera, no ku manera ku a, komo ta bisa, boso situashon finansiero ta below, bo sa manera e manera ta bisa e poverty line. No. Komo ne, pero ni asina. No, ni asina. Ni asina. No, gewoon abo ta traha, boso, bo pareha ta traha, boso dos tin un bon salario, un bon trabou, e no ta yega. Abo no ta bisa, ahora bo tin eenman sa, no tin payslip, oke. Lubida. Lubida. Si. Ni pa un auto, ni bo ke telefon, no, bo kuenta. Lubida. Pero ante ora bo ta bisa manera, oke, profesionalmente por ta bo no tin e, como bisa? Bo no tin e trabou ku ami ke hasi, bo no tene. Ok. Ban bisa nos over loke esei antes bin buska anything ke por haya. Si e no ta konektá politikamente, lubidá. Si ora ku yega na e trabou bo no ke pag'é rasonabel, pasobra e ora bo ta hopi sera ya, pero eigenlijk bo no ta studia pa e koki. Ke men bo no ta wak e estudio ke la hasi, pero no a de richting ke ke men bo no tin bo no tin experiencia ku Si. buska. Ora ku mi yega ma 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 overkom tur e problemanan ei, anto mi ta bisa boso kiko, ey, ami ta basta grandi, ya bo a biba bo mes riba bo mes kaba na Hulanda, awor bo bo nan ta pretende ku bo tin biba na kas di bo baba ku bo tata atrobe. Ruman, anos a hasi el ei no ta un kos pa hasi. Ke men, pasobra ya bo tin bo independensia, bo sa, anto. Un kos tambe ku ku a mi sa ku a yega pasa akinan ta ku es persona bin di Hulanda pa buska e buska trabou e ta adekuá tur kos bo bisa tur e chèknan e tene el a bai apliká na e kompania pero nan a kis pa kohe un otro ku no tin tur e chèk mar solamente nan pareti mas aña biba na Aruba pero e no tin estudio ku e mester pa hasi e trabou. Anto esei tabata un cosa ku mi kere den kua mi sabado pero e ta algo ta pasa hopi. Sí. Bo bo ke pa e presente ta fout di gobierno so ta fout di e kompania No, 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 pero nan kier nan kier hende bin pero nan no ke tuma hende ku kaba bini Hulanda pasobra e tin eksperensia. Anto hopi bia akinan ta mester sinti pero ku eksperensia esei ora bo bai stage esei kaba bo tin ku komo eksperensia bo bai stage no bo na Hulanda bo ta komo bai traha no bo ta bai traha komo asi ora bo ta na AP ora bo bai stage komo studente AP traha bo ta bai traha mesun trabou ku nan ta hasi bo ta bai hasi. Pero mane wak esei ta e e wak den kaso ei mi ta traha pa un kompania ya no di Aruba. Anto ora ku bo hasi bo job interview of ora ku abo bai hasi interview na un kandidato nan ta bisa bo no wak kiko e ta awo, bo tin ku purba wak kiko e potensial ta mañan. Pasobra awoki naturalmente nos ta den un preferiblemente nos ta den un industria ku no ta existi mucho na Aruba dus mucho experiencia e no lo tin pero a Como se a base di su experiencia cu e tin, su scol cu tur eseinan y e potencial cu e tin pa haci e trabou den futuro, einan bo ta bay wak, bo ta bay judge. Paso locual cu a pasa ta yuda mi cu mucho, bo sa. Pero mi por imagina cu si den un situacion asina bo un compania bay bisa bo si, pero e tin mas tempo na Aruba. Awor, pa defendé e kompania, kisas nan ta pensa, ah, e ta resien yegá for Hulanda, por ta e ta bai bèk, bo sa, mi ta pèrdè mi invershon, o mi siñ'é ku tur esnan, mi no sa, mi ta dis bisando algu bo. Pero bo ta traha ku kontrakt Tambe, si, si. E ta, e ta, anto, anto, bo sa ki ta kos? Mi ta, mi ta sinti ku, vooral awor keda ku nos ta den elekshon ku tur esnan, Mi ta sinti ku e ta manera nan ta nan ta tum'é den manera ku ta fout di e studiante ta fout di e ah pasobra ta nan ta kis di no bin mi tin un familiar ku ta traha pa Johnson and Johnson ruman un multinationals bo sa corporate grandi ku tur Kiko ta bin hasi na Aruba? Bin traha den botika of bin traha den laboratorio kiko bo ke pa bin bin hasi kiko? Ke men mi ta bèt pa tur e personanan trahando den laboratorio na Aruba, tur esnan a haña oportunidat ku Johnson ku un kompania asina grandi ta bo será nan ta bai. Awor e ta den anto bo ke bis'é bin Aruba. Kon kon. Dus el a bisa el ya e. Bueno, es vooral es vooral o sea, situacion na Aruba mester pa yu hende no ta no ta no ta manera bo bisa ni 5 aña pro 5 aña pasá. Statistiek ku a wòrdu duná den debate, 2% di Aruba ta bon. Esei ta hopi amo. Ta bon. 60% di Aruba ta below e liña di Ke men, bo ta imaginá 60% di Aruba ta pasando difikultat pa yega fin luna? E ta e ta ridikulamente bo sa semper nos ta bisa Aruba tin pobresa skondí ke kon nan awor kinan ruman no ta pobresa ta general anto despues pa nan bisa si pero Aruba tin un industria di seis o shete biyon. Ke men ta kuantu e 2% ta ganando anto? Paso si 60% di Aruba ta fregá, bo tin bo ta resta kiko 38% ku ta mas o menos, anto e 2% ku ta bon, ta kuantu e 2% ta gana anto? Bo sa ke men atrobe. Por ta por ta bo sa un 2% sintá ta awe gau. Bo ta kere di kolo? Pero dus si nos bai generalisá si nos bai diswak e asunto e studiantenan di Hulanda bin Aruba no ta fácil pa bo trese nan bèk. No. Anto mester mas maestro di skol, mester mas enfermera òf den enfermeria mester mas hende. Den cierto areanan di bai sa dokternan kesei mester mas hende. Pero mene tur e kone mene ku menshona mene den un di e prome prueba ku nos a graba nos a menshona ku bo tin un eigenlijk ta un un ripple e un ripple eigenlijk effect. Bravo nos mester mas docente pero nos no tin support pa sostene e docentenan ku nos tin awor. Nos tin hopi pidi un studiante ku studiante na Hulanda pa bira un docente kinan ku beneficio ta na werki, salario ta na werki. Y e stress bo tin, nan ta recomenda semper cosa como 28 of 20, ora 24 mucha pa klas. Den klas. Ata yena bo un klas cu 30 plus mucha. Anto esey, esey ta e otro no, pasobra imagina bo Jason, ami ta hoofd di school of ami ta SCOA of un di den e como bisa den onderwijs, Jason ta bin bisa mi ey, mester mas sala Jason no tin plaka. Mester por tin plaka, edukashon, tur politiko, edukashon ta yabi di nos futuro. Jason no tin plaka. Si pero ami no por mas, mi no por mi no por asina mas. Klas grandi, e muchanan ku tin mas problema sosial, e muchanan ku tin mas problema ku salud mental, mi no por handle e mas. Jason no tin mas plaka, kla. Ok. Pero nos tin tres cuatro juffrouw di school ta bin for Hulanda anto nan ta bin ah tin no tin salario pa mi pero pa nan si. Ah eso ta otro cos nos nos por estagiario ta bin. E ta e ta dal bo duro e ta e ta e ta mane cu nan ta dal bo bofta pasobra bo tin cuanto aña ta bringa pa bo haya un verhoging di por ta dos florin tres florin I don't know mi ta dis papia algo anto ya pero e problema di klas tan grandi nos ta resolve dor di Paga paga un salario mas halto pa docentenan di Hulanda por ta cu e comenzá nan cas paga pa incentive pa nan bin. Por eso e coge semper ta keda un value anto pa e mayornan cu tin pa nos yu scol e loke nan mester paga pa e scol tabata a subi tur cos a subi pero e salario ta keda tur cos a subi salario ta keda na werk asina. Si anto Papiando cu algun persona den den richting di onderwijs, vooral awor cu tin comenzá eleccion, anto tur hende ta buscando solucion. Anto nan ta bisa bo sa, si bo djis, bo sa wiksa awor cu nan ta trahando 32 ora pa siman, anto nan dak ta 38, si, ke men ora cu nan yega, ora cu nan yega na dak, si. No ta 40. Ora cu nan yega nan dak, nan salario no ta bay subi mas. Ni cuanto aña di experiencia nan no ta subi mas, ta keda final. Anto, ya, e costo di bida si a sigui subi. Como les ke men, awor nan ta bisa mi. Y esey tambe ta algo cu mi creo ta bloke hopi ser grandi den bek, pasobra nan sa cu costo di bida na Aruba ta impagabel. E hopi di nan ta papia cu nan mayornan, nan mayornan a bisa nan costo hodido. Ey, bo sa manera. Anto cuanto mayor tin cu bisa bo sa, mi stima bo pero mi ke bo bini bek. Si, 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 pero. Awor ki bo ta haya hopi, bo ta bisa gewoon bo ta haya mayornan ta kombersá ku otro, anto promé ku nan ta bisa, ha, esei no ta bin mas. Ku doló, pero nan ta bisa, esei no ta bin mas. Ke men, anto yamel, yamel pasobra ta nèt di nan nos mester. Komo antes e ta manera koncha, bo ta wak e famianan ta pone, manera tempu ku mi a bai nan ta pone un kaha, tur e famia ta pone un item asina, manda bo un kaha pa yuda mi na. No, nan a kontra. Awor nan ta manda. Nan ta manda un kaha. Awor nan ta manda, hey pa, mi a manda bo 500 euro ei. Blòk na kabesera, tuma. Si, nos a yendo baratillo. Si, bueno, ta nan ta bisa pa, bo mester 200 euro ei nan. Abo ta mak mi e euro knaros di Albert Heijn? Si. Tur e prijsnan. Tur e prijsnan. Cosa ta? Sí. Ke men e e e tópiko ta mas profundo, bo sa, e tin wòrtels tur kaminda, pasobra e e situashon ta hopi fastioso, anto e no ta manera un komo ta bisa, sigur e no ta un situashon ku bo por drecha ku djis un, ah mi tin mi tin e solushon p'e, kla, esei te, e no ta bai asina. Con con di bo bash na golpe entonces mi ta manda ta Nada pishi paso mi ta kere cu na pone algo riba dje pa bo no bebe mucho awe. Si, ke men si bo wak e contestanan Jason hopi di nan ta bisando e tres cosnan salario, vivienda i haya trabou mes i dise hecho di haya trabou mes ta. Ok so loke mi a kaba bisa mi keda salario trabou kosto di Aruba pero esun di mas leuk studia años studia años haya haya titulo na Hulanda aplika pa trabou djis pa bin yega akinan pa despues ta haya sa ku nan a tuma un hende menos kualifika pa e trabou. Sla. Esei ta esun si e ta un golpe. E ta un sla. Anto mi nos conoce mi mi tata conoce sa ta un problema di awor No no. Aña a caba. Si si si. Anto e ta conoce un hende cu nan a busquele e tin bon trabao na Hulanda nan a busquele di Hulanda sino pa traha den un restaurant nan a busquele di Hulanda nan bisa no sa cu tocó p'e bo ta den e cas bo ta den el a kita fu e trabao na Hulanda nan a paga su tek lega Aruba a bisa no no si e trabao mas. Awe ta pega kina e no tin trabou na Hulanda, e no tin plaka pa bai bek Hulanda. A nan a permiti un kas ku e no haya kina, el a keda bai biba ku su mayornan. Sí, fregá. Na saku. Sí. No, pero a a a besef sa den e kaso di mi kasá, e ta ruman di e minister. Anto e personanan di departamento Bo sa manera insisti, bo sa ora ku nan ta insisti, no, bin Aruba, bin Aruba, bin Aruba, nos mester bin Aruba, bin Aruba. Kontra, ora ku a tuma e desishon, kòrda bo ta desishon, bon, pa mi no ta grandi, pero pa mi, pa mi pareha si ta grandi, pasobra e ta tin mas planes, bo sa. Ami ta kla pa bin Aruba landa mes, ke men. Anto bin Aruba, yega, presentá, hasi e promé, bai papia, mi ruman di e minister. Ta bini bis'é, Wara, wara, abo ta yu di tal persona? Ah, no, sí. Ah, ya, kla. Te nan. Kos a kaba no. Bo sa anto. E koño ta gòlpe, anto esei no ta, anto nos bai esei ta bo storia ku bo ta konta, esei ta storia ku ami ta konta, pero esei ta por ta storia di hopi otro hende nan. Hopi otro hende, sí. Anto esei ta un problema grandi ku tin na Aruba, ku era e studiante, e hende ku a pasa den dje, a nan ta konta otro studiante bo sa. E ta bale la pena. No ta bale la pena. Asina bo ta kuminsá krea. Sí. Bo ta krea mas hende, mas hende, anto e deskonfiansa ku bo ta krea entre e rubianonan ku ta bai studia afó ku e deskonfiansa ku nan tin ku e rubianonan ku ta keda akinan. Ta grandi. Sí, ta grandi. Anto mi semper bisa bo, no, e lo bai kosta Aruba un planning di kiko Aruba ta bai tin mester den e próksimo sinku, dies aña. Awor, mi wak kek a bis'é bon, si mi no ta hera atrobe mi no ta nos ta apoyá niun partido polítiko, pero si ku mi ta Ricardo a bis'é, pasobra awor kinanan e úniko industria ku ta manda na Aruba ta turismo. Dus si bo ta pensa di bai studia algo ku ta den te maken ku turismo òf den algo di e bo sa di su omgeving, tin un chèns ku bo haya trabou. Pero manera antes bo tabata haya e refineria, dus tur e personanan ku kier a studia algo tèknis ta ta sa nan Claro cu nan kier haya un trabou den Elmar of den web cu ta, bo sa. Sí, bo sa, hopi den ta wak esei como trabou ideal. Ideal. Sí. Pero bo sa cu whatever pasa, bo ta haya trabou den refineria. Bo, bo sa. Y bo ta, bo, bo por cria bo famia cu tur esnan cu trabou den refineria. Awor no tin refineria. Dus kico ta pasa? Dor cu Aruba no tin un di dos pilar economico, Anto no tin planes tampoco pa un di dos, ke men no tin nada na futuro nan miras. Anto nos ta algo di manera poco nos a graba episode cu Ergin, anto e nan ta, anto e evento tabata di cu nos bai di creativo, anto nan ta menciona di e creative economy, conoci como e orange economy, anto hopi isla den Caribe a bai caba a implemente. Awor ki nan ta un di isla mas rico di Caribe. Sí, sí. Anto Aruba cu ta gusta gaba su mes cu nos ta un isla asina progresivo, dicon ay nos no no ta ni pensa di dje. Bo sa kico ta e cos? E menosprecia, pasobra abo si ke bis'el, e menosprecia e industria. No, es e ta siendo mesmo cos. Sí. Mas pa esun cu wak, si wak elso cu, ya nos e dia cu episode cu cu sali caba di Edjean, e nan Edjean ta splica hopi mas taba di Dikon eigenlijk anto dikon eigenlijk ta importante pa Sí. Aruba Sí. den kuminsá investir tempo i plaka riba e orange economy pasobra e por boost nos snow. Sí, pero atrobe es atrobe no no pa keda manera ripití pero den e debate ta ta bisto ku tur partido ta papia di un di dos pilar ekonómiko. Niun no tin algo den mente. Nan ta di bisa ku nos mester algo. Ok, nos ta di akuerdo ku esei. E úniko ku ta bisa ku tin algo, ku ami si tin un plan, ta Ricardo. I tur hende ta hari, tur hende ta chercha. Pero esei ta, el a bisa den debate, no? El a bisa. Bo bisa, kuater aña pasa bo sta hari mi ata. Bo sa, bo kier mustra, komo ta bisa, no eduká, hari un otro hende. Chercha un otro hende, bo ta mustra kon nivel di no edukashon ku bo tin. Pasobra e hòmber ta bisa bo, bo sa kiko mi no ta bisa bo ke ta bon òf no, pero esaki ta mi plan, esaki ta e industria ku mi tin. No solamente esei, pa e industria ei mi mester hende den lab, dus biologi, scheikunde ta bira hopi importante. Mi mester hende tèknis, pasobra tur e sistema ei ta outomatisá ku PLC, ku tur eseinan, esei ku sa sa, bo sa ku mi mi mester tèknis, dus bo por haya un ingeniero ta bai studia den esei, mi mester AI awor kinan, mi mester, dus e tin un, komo ta bisa, un grupo di nesesidat ku e lo mester pa pa e industria ei produsí, pero awor ki nos no tin nada. Dus si bo bai den industria di fintech, dus financial technology, ta un otro set di skills bo mester, ta un otro set di hende ku bo mester. Esei ta kon ku por funciona. Claro! Si bo nan, nos mesun gobierno no ta kere den e of nan no ke kere den dje. Si, pero e ta mane, e ta mane ku nos tin djes lori, anto nuebe ta bai den turismo. Pero nos mester un di dos pilar economico. Anto e ora ki bo kier pa e industria nace di su mes, anto nicamente hasta turismo a dura añas pa el a yega na un nivel cu e por a bira un pilar economico. Ke men no ta un cos cu ta manera ta dos hotelnan a traha anto derepente a resucita como cincuenta. Ke men. Y nos por gaya turismo e ultimo aña, vooral tempo despues covid, el a crece. Ayuda nos, si. Crece mas hopi mes. Pero Anto esei mi ta haye bunita di ata, pasobra ata su trabou ta pone turista na Aruba. Anto awor kere a sali un raport di ata unda ku nan ta shift nan pensamentu di quantity, anto nan ta bai hopi den quality. Pakiko? Pasobra ya nan a wak señalnan rond di mundu di overtourism. Sí, e no ta di awor, ta di hopi tempu kaba ata ta pa trae dje. Anto e komes kuminsá den Orange Economy, ata ta full pa trae dje tambe. So nan tabata bisa di, so nan ta buskando eigenlijk, nos sa nos berdad hopi turismo, pero aunke nos ke turismo den ta turismo di kalidat. Sí. Ku ta pasobra tin hopi turista ku ta bin Aruba, nan ta keda na e manera, bo no ta kere hopi hende ta skucha esei ku nan ta bai na e komo all inclusive. Anto tur e plaka ku nan ta gasta ta den e all inclusive hotel. E ta keda ei nan ta sali. Plaka ta di na Aruba. Bo ke turista ku ta yei bo sa nan ke sali Explore. Nan ke explora i bai na tiendanan chikito ku nan no ta haya. Si, pero pero p'esei mes e unda ku unda ku e orange economy ta bini no pasobra bo bisa explore, explore kiko? Den dos tres dia bo wak ful Aruba? No, Aruba, Aruba ta chiquito para hacer. P'esei. No ta. No, pero mi ke ben den sentido ku bo mester ba planea dies dia pa bo bin Aruba. Ke men hopi lihe bo ta bai Country, bo bai Baby Beach, bo bai Rock Formations nan, bo bai si bo ta un hende un tiki mas culto, bo bai e museumnan, bo sa mane, pero bo ta uitgekeken, bo ba pasa einan. Awo. Oye, esei ta e Aruba turistico. Correcto. Bo tin hopi restaurantnan, lugar di come. No, mi ta. Anto bo tin turista, restaurantnan cu ta tambe ta dedica hopi turista, pero bo tin lugarnan chikito. Cu juist. Localnan ta gusta bai, cu turistanan ta hopi interesa pa bai tambe, pero si nan no sa di dje. Pero p'esei, anto juist einan mi ta haya e niche ta, pasobra ora cu bo bisa nan, bo sa kico ey wak. E no ta e commercially most successful branch of of bo sa pero e bo bai na nan bo ta haya algo diferente. Esei e turista ke. E ora Alvis. Aha, por ehempel. Anan ta un bon voorbeeld. Na unda nan ta situa bia ora nos bai papia ku nan, esei eigenlijk bo ta situa den kaminda eigenlijk ku ta ku ta konosí pa ta hodido. Pero bo ta asina aantrekkelijk pa lokal. I tambe tur igual tur loke si tur ora bo bai semper loke nunca loke ta bashí. Bo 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 bisa na tur en situa. Na Bajo. Dominic Dominic Dominica. Kasi ku Dominica Dominica straat. E Ramadan nos di Banda di Missy Playa. Banda di Missy Playa. Ku persona ku sa Manolitos tin un snack circle. Circle K. Carniceria Central tambe. Carniceria Central tambe. Postkantoor sigui postkantoor bo sa. E lugar ei no ta e lugar mas safe di Aruba awo no ta of awo ta E tin su e tin su retonan. E tin su awo ta hopi mas safe. Si e tin su retonan si. Cuanto bia bo escucha noticia algo unicamente nega bo ta kore e guy ta mata di Si. E trucks e como e ta papilon no papilon food truck. Na na banda na ta keda pas kantoor. Si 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 pero p'esei mi sa bo no anto. Si bo kier e turista pasobra bo kòrda bo, bo tin turista ku ta bin 20 aña i awor ta bisa bo ku bo sa kiko kuminsá si mi ta bin Aruba mas pasobra Aruba bira hopi karu. Kuma ya enkele bo a pèrdè nan. E repeat visitors bo a pèrdè nan. Pero si bo bin ku algu manera un industria manera bo ta bisa di Orange Tourism bo ta bisa manera ok mi tin algu mas pa duna boso. Pero bo tin ku bo tin ku yuda, bo tin ku pusha, bo tin ku yuda manera un pionero si bo ka yama asina, manera Edjean, Edjean ta ke bai kanta dos kantika, bo sa manera nan no ta nan no ta suporte. No no, p'esei lo kuminsá ku Go Cultura òf nan a yuda pa kuminsá ku Go Cultura Foundation. Anto esei ta pa juist pa buska pasobra e E grupo aki dus e hende ku ta traha skibi kantika, kanta, e komes ku nos ta hasi kinan tur e E creative. E creative economy tur hende kere den nan kere den of gratis of baka flak. Pero pero e ta meskos tambe no si bo wak Aruba e content creation di Aruba tin un par di programa ku ta commercially successful i anos no por bisa Kon nan struggle ta of kon nan struggle tabata ta pa nan yega di nas. Sí. Como de que men. De poco de nos papia di Poncho Castro. Aha. Pero el a tarda un tempo pa cuminsa con e den business. Pero no filter. En para de para de hopi conoce. Tremendo. Bo tin Soppy Mix. Soppy Mix. Ja, mi bo sa mi no sa mi tin cu bay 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 tira bista riba Soppy Mix paso e ta tin un momento cu e ta tin su su bon views nan. Pero bo por menciona VIP Radio, bo por menciona Enfoke, bo Nos brother Efraim, you know. Efraim, Tambe ta. Luis Pahari, tremendo. Pa yega na unda ta, si bo conoce di con a cuminsa y e sketsen chikito nan ta haci, loke nan ta ta hopi trabou. Y prome ke tempo Hopi dedicacion. E nan a cuminsa echt prome ke tempo cu Nan ta de pioneronan, bo sa mane. Anto asina nos por bisa mas, Jan Put. Bo tin e rumannan tambe, e Cruz Bros, no? Pero anan ta hopi konosí, mas konosí na afó. Afó ku na Aruba. Ku na Aruba. Pasobra na Aruba, bo papia ku na Aruba hopi hende ta desapresiá nan. Nos no ta duna nan balor. Bueno, den e episode promé ku esaki nos a papia riba esei, ku nos tin asina hopi icons na Aruba, pero nos no ta duna nan balor, nos no ta. Nos ta gusta idolisá e icons nan despues ku nan ta morto. E ora si, e ora nan ta bon. Pero bo tin hopi hende ku awor ku ta ku tabata un parti di e creative economy. Si. Ku nos awor ku nan ta kinan nos ta echt mal. I bo sa kiko ta kos por ta. No pa ta hipókrita nada, no, pero por ta awor ku nos ta den e situashon ku nan ku nos tambe ta pushando pa e content creation, pa nos ta pushando pa apoyá awor ku nan basically anybody ku bin ku tin un idea nos ta papia. Bo sa manera bo ke bo ke un show, bo ke un podcast, whatever, bin nos ta papia. Bo ta un producer, bo ke bin nos ta papia. E plaka no ta grandi, mi ta bisa boso djawo kaba no kere ku bo ta yega anto bo por biba di esaki so. No, bo por. Bo sa ke men ojalá un dia nos yega einan ku mi por bisa boso aki ku ey whatever ku bo ta hasiendo e bin industria ta tin sufisiente komo bisa ingreso ku nos por support bo full time. Pero mayoria biaha ta manera part time hasiendo ko hasiendo algo ku bo kier hasiendo algo ku bo gusta. Nan esei bo ta hayando hopi bo ta hayando hopi hende ku tin nan profeshon. Anto ademas di nan profeshon nan ta gusta skibi of kompositá of ruman bai kuantu músiko na Aruba por biba di músika so? Tin hopi, tin hopi tin hopi mas ku bo por konta esaki. P'esei Tin hopi talento ku ta konosí pero tin hopi talento ku ta skondí. Si, pero e industria no ta paga. Bo sa por ehèmpel bo ta haña un banda ku ta dal bo 4000 florin pa toka. Karo. Anto mira e potencia mira bo tin hopi di e artistanan aki talen e muchanan talentoso aki ku nan sa ku aki nan ta hasi algo ski nan ta hasi nan ta bai Hulanda. Anto bo ke pa nan bin bek? Anto bo ke pa nan bin bek. Bin bek kon? Bo sa manera kuantu aña musikonan a bringa pa nan haya bo bisa e fair share si bo ke yama asina. Ban pone un kos ku un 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 eskritor. Bo sa un persona ku ta skibi sea un buki òf un poesia, i men e mundu ei. Bo ta kere bo por biba si si bo no ta traha den prensa ku ta hopi limitá, si bo ke yam'é asina, bo no por biba, bo no ta biba di dje. E ta difícil. Ke men e ora p'esei mi ta bisa no ke men ok nos mester un di dos pilar dos tres kuater pero ban bisa un di dos pilar ekonómiko pero no solamente nos tin ku papia di dje pero demostrá paso tin asina hopi talento na Aruba pero nos tin ku na Aruba tin personanan awe ku ta hopi hopi tin hopi hopi knowledge di AI, tin hopi di knowledge di internet of things, tin hopi knowledge di chain blocks, bo sa tin tin hopi knowledge di e mundo tecnologico, pero na dos dos hende ku ta hunga riba computer hende di esei nan ta. Bo sa ke mi nan ta bagarisa, bo sa balotá. Sí, nan ta riba henter, en bes di bai bai. Mi ta nos solo nan ta dilanti kon. Sí, no, e rubiano, no, bai bai wak ku hay un bar chines por bebe dos serbes, esei ta bo. Bai hanch. Sí, esei ta bo. Pero pasa tempo siña un siña un application of siña, bo sa, no, esei esei ta. Pues bo afora, señor, bo sa rere sa si reis busca rere, pero monitor tiba di mane ku e ko kuminsá e monitor dal paga. No, el a pagu'é pa mas. El a pagu'é, el a pagu'é pa mas. Nos vida. Sí. Nos no sabi. Mi ta haya ku nos tin ku pone un mic pa atras den producer tambe, bo sa mane. Yeah, ta un bon idea. Sí, bo sa ora ku nos papia muchu ka mane den den e debate, papia ka. Off top, off topic. No, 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 boso keda riba liña, oke? Ja, pero ku es loke awe mes nos a tin papia di diferente kos. Sí, pero pero tur tur tin te maken. Sí, nos a skucha, nos a skucha. Otro dia bo no skucha. Mi ke sa hasta e. Ah, pa eso no ku si bo ta wak bo no skucha, e nos di un ora. Un ora, sí. Hasta e episode seis, shete a skucha. Ke men, pero Como ta bisa tur tin tomaken cu e mesun cos. E topico ta dicon e muchanan no ta bin Aruba. Wel nan a explica bo dicon. E ta un ripple effect. Si, e ta un ripple effect. Dicon mi por bisa bo dicon nan no ta bin Aruba? Un motibo so ta hopi. Hopi motibo. Ke men no kiere cu bo ta tapa solo cu un dede. Bo sa, e no kiere cu bo ta yega, bo ta bira minister di enseñansa, anto e siguiente aña tur mucha ta bin Aruba. No ta un solucion. No ta un solucion. E ta varios solucion di e problemanan pa crea un, pero bo tin cu cuminsa Papia di dje. Si. Bisa ku bo sa hasi nos traha. Pero papia, korekto. Esei mi ke men, papia realmente e kona. Nos a nos a hinka plaka den kona ku nos a mester, pero awor ki. Ban drechi. Si. Wak, whatever ku pasa la pasa, nos no por hasi nada ku esei. Mi ta kere di algo for di ultimo debate, tur e partidonan tin un bon punto den cierto corner, like con Si. di siña con papia cu otro, traha cu Si, otro. pero dikon mi no, por ehèmpel, dikon mi no por bai saka Otmar anto mi seli boso kiko, hey, mi ta bai usa bo idea. Bo ta kere Otmar Otmar, si, pero pe einan ta unda bo tin ku kuminsá krea samenwerking. Si. Nan ta kere Otmar a bisa oke bon. No, pero pasobra ta Marisol, pasobra ta Kelin a bis'é, pasobra ta Miguel Manzur a bis'é of ta Ricard, bo ta kere e industria di hemp, pasobra ban pone asina, si bo no kier marihuana mi por comprende bo argumentonan, pero oke hemp. Pasobra ta Ricardo bin kuné, no no boycot'e. Kende kier perde Ricardo of Aruba? Anto kila nan bo tin hopi mini bo tin e politico tradicional semper nan mester of semper tin nan ta contra e esunnan nobo. Si. Anto Bo ta wak duidelijk awor no? Duidelijk awor. Si, bo ta wak duidelijk. Ocho aña pasa of si ocho menos ku ocho aña pasa bo wak kuater aña pasa bo wak anto awor ta claramente ku bo nan no ke traha ku nan. No pasobra abo ta bo ta yòm bo sa Ki bo sa. Si, wèl abo a hasi muchu mihó. Kuater aña pasa nan bisa kon nan bisa Miguel ke Kiko bo sa tambe Aruba, bo sa nada. Bo sa nada. Kon bo ta bisa ku ei? Si, pero. Bo ta pero bo ke nos bin bek Aruba si? Si, bin bek hasi. Bin bek Aruba, pero bo yega, kiko bo sa? Bo sa nada, bo yega. Bo tin tur rason. Pero Jason ban bo mester sa prome ku nan kusa ranka Hawaii ei atras nan, bo pasa atrobe Destiny Security, atrobe si bo mester un trabou, ami ta pensa tin trabou full time sigur. Bo por apliká pa un trabou full time? Sigur. Pero mayoria hende na Aruba ta lokual ku nan mester ta e extra ei. Anto e ta flexible ku e ta bisa bo sa kiko, ok, ban papia, nan wak ki orario bo ta traha normalmente, anto nos por duna bo e extra ei. Anto e boso dos por kombersá ta yega na algu. Dus Destiny Security pasa sa kanal, nan ta atendé bo, nan ta duna bo, nan ta paga na ora, te promé. Dolor di cabes kita, bo placa ta sigura cu men nada di historia. Na Jungle Cafe saca Lisette y Papucho, pasa eynan nan dal bo bonchi, dal bo breakfast, tin tremendo breakfast eynan nan, e Christmas platter ainda ta bo. Pasa eynan si bo tin mester un lugar, esey mi lo bisa bo sa, si bo mester un lugar pa un fiesta of cualkier evento of Christmas dinner whatever, Yama Lisette, Ruman, bo ta haya catering y tur cos inclui. Ki men dis papia cune e ta traha algo pa bo. Decoracion, esun cu conoce Lisette sa su trabou di decoracion. Tur loke bo ta wak na e comunidad aki ta danki na Lisette. Danki na Lisette, si. Ki men pasa na nan Aro Shop cu ta e production team cu ta cu ta yuda nos aki na nan. Bo mester un after movie, un bo tin. Right, right. Si bo tin un fiesta di divorcio, e ta specialisa den esey. Bo ta contento cu bo a divorcia? Yama mi brother Reggie na Aro Shot. Bo mester hende pa celebra cu bo, bo bay warda. Awor nos por yama nos. Si, si. Con bisa e letwas? Dal bo, dal bo. Bo mester, bo mester un website, un web design, bo mester bo domain, bo professional gmail, bo mester, nos ta kinan. Bo traha un bunito cu pa bo, un bunito design. Si. Logo tur logo design tur loke bo ta wak Bo mester si. E rin design di awe mainta ke sende Leo ta NPC tur esenan NPC mes. Si e logo di NPC. Pronto pronto NPC mi ta kere ku lo nos lo move pa un channel pensa si nos ta hasi di NPC mes. Si si. Nos ta bai drai tur nos si nos ta bai drai tur nos content ariba nos mes channel i ora bo por wak Ami ku Jason 24 shete si bo ke. E lo ta un bista. Esei lo ta un bista. E ta siempre kere nos nos bai mas hate. Si, ora si, ora mas atrobe si. Awe mainta tur dia di djaluna pa djasabra, djasabra tin hulandes ke men awe mainta PNL ta sali tur dia tin nos sekshonnan, artikulonan. Bo ke lesa na ingles, no si amnews.online. Si, si tambe ta di di e famia di Awe Mainta. Si. Ke men poko poko nos ta nos ta kresiendo, nos ta bayendo bon, e ideanan ta grandi, e planesnan pa otro aña ta mas grandi. Ke men, nan a sigui bebe. E trabou ta duro. Si. Nos ta. Trapa asina. Si, ya mi a yama e tek nervioso kaba. Eu só tenho que ir lá Si, si, pa despedí, si, nos mester. E rom ta peligroso. Si, ta, ta mucho suave. Pero awor, kuminsá, Jason, último show. Episode, un tópiko hot. Anto, mi ta kere pa otro siman nos lo tin mas sorpresa ku nos por anunsiá. Programa nobo. Ah, si, nos tin programa nobo ku ta Mas si, kuminsá ei ku si, si, ei ku ainda. Otro no, nos tin promé episode. Si. Kon yama Reggie? Reggie, bo ta skucha mi? Reggie, kon yama e dos personahenan atrobe? Mia Mia Chuchi. Chuchi? Chuchi, si. Mia Chuchi. E, nan tin otro nòmber. Nan tin otro nòmber. Bai aparesé, ma bin ku briante nòmber. Si, nan Mi sa di kon pa ki motibu mi ta kere kontra mi. Na bisa no. No, no, si. Ami ta kere Reggie a pusha nan. Si, no, Mr. Reggie, do, yeah. Pero, anyway, Jason, te next episode. Te laat pa wak, nos ta wak, anto, kuminsá riba mainta, duna mi e pregunta di siman. Anto, yeah. Nos ta top, man. Nos ta top. Cheers, man. Ah. Ó, kayente ta bam. Ah, si. Esaki kayente ta kima.